Hello bakunzi ba Akejo Media. Ndiza ko muri mugwe neza, mu comment ko mutubona turameze neza. Imana yuko turi fresh sana. Ndabaye ikaze kandi kuri Akejo Media. Nije keza Fleur ya Audrey kuri micro za Akejo Media. Reka ndabaye ikaze mu dukurikirane nawe ko dukora mba ijya mbere tugire subscribe check s'abonner kuri Akejo Media. Turakeneye commentaire, turakeneye share, turakeneye like. Ndagira ngo share na partage nuko ko byose ari ikintu kimwe ariko mu birimi bitandukanye. Reka rero mudukurikirane ni muri ambige muzabwira ibyo ndi kumwe n'abakomedian ni bamwe mu bashoboye gushika muri final ya Akejo Next Stand Up Comedy Search. Ndizeye yuko tugira ibihe byiza aho tugira tuyage ku bitandukanye dutere blague hama bongere banatubwire uko babona canke uko biyumvira kuri finale vuba cyane igomba kuba bongere banagutumire we kwadukurikirana. Reka rero premièrement dore kuri présentation ego mwana babonye gose mu bigano twage turakorana ariko na nubu reka tusure kandi tugire présentation mu bamenye vyiyaguye kandi mu nababonye batariko barakina batuje bameze neza kuko uno munsi baje bafite n'andi mafasher harabaje bazize teinture mu bwanwa harabaje bambaye amajezi harabaje bambaye imipira hari n'abandi baje bambaye abana nk'abafasoni. Reka rero ndasabe Rodini yipresente ku bakunzi ba Akejo Media bamumenye vyiyaguye. Bonjour. Encore une fois. Moi c'est Rodini, je suis artiste humoriste. Voilà. Merci beaucoup. Okay. Tu es marié? Non, pas encore. Pourquoi? Parce que... Non. Bon, c'est pas encore le moment. Ouais. Mais tu es en couple? Oui, je suis en couple. En groupe? Ok, tu es en groupe ou en couple? Je suis en couple. Ah, c'est bien. Merci beaucoup. Merci. Un autre. Oya, we mushingana. Just nibaza ko uyu musore we. N'ubusore sindawujama ndacyari umwana w'umuhira. Bas. Naenda guteye iteka. None ryo siteka ryo kuba muhira. No kuzana kugira inama. Imyaka yose uzi Yesu nuzi ko ari ku ruhande rwa se wiwe. Je ndinde kugira ngo mveyo. Ibazi nacho. Wantsinze nende. Owe nacyo gutsinda turatsinda na burya. Okay ka? Bitanguye ka? Ushobora kwipresenta ku ku bakunzi ba Akejo Media barakubonye uri kurakina. Non, uri kura performinga. Ndabivuga mu kirimi cyumvikana. Banakubonye no mu interview buto ge turakorana ariko no munsi uri ahantu tuje umeze neza ngira n'ivyumviro biri hamwe. Ego ndabaramukije cyane abakunzi ba Akejo Media yo muva mukagera mwese. Batesa nogo amazina nahawe n'abavyeyi umwuga nawo wiyi bukorikori nkuko bamwe bakunze kuvyita canke mu kirundi ciza bavyita imideri. Ugwenya, merci. Ni gwenya canke gutwenza. None uvuze imideri uvuze ibintu by'abamodo nani. Uradefira wewe uradefira kumbe turakumvise. Nari nguye hashese. Urumva? Ije naje novuga abasekanye. Numva ko risa n'ijyaba. Hama uyu mwuka wari amazina rya Bateo nkaba ndabikoze imyaka irenga 5. Ikinwenza oya c'est pas question de professionnalisme. Ikintu kindyohera nuko uyu mwuga nawugiyemwo ata 50 kilo ndashikana. Dieu merci ubu après 5 ans fise 52 dibaza ça va aller. Uri sûr ko ufite 52 kilos? Ufise 52? Non, ntibishoboka. Uko ugaragara. Yoshoboka rega. None umaririza ibiro cyane. Ukanganiza mutse yambaye isanga yambaye nka 3 zini hejuru. Okay. Uri en couple cyangwa uri en groupe? Yo oya. Wacari umwana. Sinzi naho ndi kweri. Nsino kubesha ngo ndi en couple kuko cyane ndakubwiye ngo ndi single. Biba bivana. Okay, ntuza uhagaze. None utari en couple utari single. Oya urumva. Ubayeho gute kwanza? Wewe nawe naravyakira narayitahura yuko turi kumwe en couple we navyaremera.
none ubayeho gute muri ino minsi ayo kubw'ubushobozi bw'Imana urakoze cyane ubukurikira oya je manze mumbwire ntari single ntari en couple none abayeho ari n'umuke abayeho gute brema ya merci beaucoup nibaza ko wayibajije ntihongera kuimbaza kandi amazina abavyeyi banyise ni ndekubwayo Janvier ariko amazina y'igikogwa ni Jaja my check aka my check sound my checkizo my checkinyo so ayo sina amazina ushaka kunyita hama jewe ndakunda kumwira check yes Jaja my check sound my checkinyo my checkizo so nuko hama jewe je ndibatse vraiment ndibatse bisigura ngo muri aba bose ndise wabo yes ndise wa urabe nturenge turi pya bisi musijale makofi bengi papa ego ndabikora vraiment humure kuko ndabakuriye mwese hama ndi mu comedien nezejwe no kuba hano muri Akejo next stand up comedy search nuko maze igihe kinini ndabikora mugabo novuga ko bwa mbere ngiye nitabira ibintu bya stand up comedy kandi nabona yuko ingabire irahari kuko ndinze ngera muri finale quand même rero merci beaucoup reka duha abandi akoze cyane mukasi burya umukasi ufise akahe kazi umukasi ufise akahe kazi we uzi yuko umukasi ukora iki je nakubajije ntazi ko abarundi none mu kwishura bagazi kibazo nese nca ndavyandika none nca ndavyandika iyo naho vyanditse umukasi ufise akahe kazi umukasi mbe warumbajije gute okay urakoze nacho ni kibazo umukasi ukora iki ufise akahe kazi munyishurire urakata Voilà. Umukasi none yunguruzako. Bigenze gute? Kumenga nuko mumparirize no oya. Oya none. None we ntiwazi ko ari déplacement none umukasi. Okay, ushaka kwidondora rero ku mazina yose yiwawe ufise n'ayandi bakwise abantu batandukanye. Je amazina yiwanje. Reka mpere ku y'abavyeyi banyise. Nitwa Triomphara Kimana. Ego. Hama umwuga nawo wa comedy wampaye izina yitwa Mukasi Comediens abantu barinyise ni jewe nagiye se mukana je ndumuntu ego hama mayice kavuze ngo arubatse cena jewe ndiko ndubaka ego uriko ubaka iki uri umwubatsi sindaronko tuzokubakana mugabo ndavyijisha ndaba mukaste je ndabona yuko vraiment azokwemera ikiganiro mukasi ibintu wavyumvise nabitwenze kasi avuze yuko aratigeno uri kuramuraba peut-être ivyumvira bizohura ubivuze kwiki usigaye wenterpreta nkuko je navuze ivyo waje ndaza zonyemera kuko none sino 2 million none ko ari wewe tuzigabura none uzokwanga kare wari uvuga ngo ndakenya zonza ongere ku izindi ubu nta citwaze soni none yobura vraiment ibintu nk'ivyo ambariye muganda cyari muto ndacari umwana sindage zondindi nje ndakura wibaza tuzorindira none ufise imyaka ingahe tuzorindira ufise ingahe numvirize yuko ubya ntihubaka imyaka voilà ntene wumva muri wewe ngusura byumva ko hataragera oya je nzogera uko we hageze sawa bisigura ko mungana rero kuko umuhungu n'umukobwa ntibigera bumvira hamwe ko ntibigera bumvira rimwe ko hageze ko bubaka oya ntibavyumvira rimwe nyene nanye nzogukanyisha usigaye mushushanya nyarutse okay nta kindi nibagiye kwishura urakuze cyane dukanyisha mumere microphone atubwire ico kintu bazoshushanya ni bakanyishanya tubwire ingene bashushanya abandi bagakanyishanya ubibajije jewe ari bakora ibivuga ni ubivuze we umara yavuze ati nzogushusha undi nawe ati nzogukanyisha gati kumbe bitanguye sawa reka batwishure rero reka batwishure nuyabivuze uravuze ngo uzomushusha unabavanga ngo uzoca mukanyisha ni gute umuntu bamukanyisha sawa nabanza mbwiye nayo ingene azonshusha arahiye aratokombe
Boje nibaza yuko ni capacity mutumva indimi. Katika lugha ya Kiswahili wanasema kushusha kitu au moto. Nashusha napandisha. Si ndio? Sikushusha. Kushusha ni kuvuga uzonyirukana? Hama nanje ngende. Sawa rero. Sikushusha sasa. Nini? Nikupandisha. Hewe, ngaje utazi Kiswahili vrema wapi? Nindazoza namvugira muri bisi ubukomvo yarandenganyije. Umva je nzaca ndavyanka sinzovyemye. Kumbe n'igiswahili ntacutse. Murakoze cyane reka nawe widondore kwa bakozi ba Akejo Media ego barakubonye bakubonye mu interview duto ariko no munsi turi kumwe kandi felicitation yo munsi waje wambaye nk'abafasoni akwerekana kubise bakubone neza yani no munsi waje wabaye umufasoni abukwiri apana muri ya mahigano Kari ahora yambara guterera. yambara nk'abanani nk'abaniga oya cyangwa uno munsi ngira yiteguriye mu kasi amushusha okay tubwiye Okay, kwishinga ibyanyu nagwara hama kuba ariko baradukurikirana bose n'abazodukurikirana mu minsi iri imbere nitwa mu cast cyo ni izina niswe n'ibikorwa bya comedy canke niyise kubw'ibyo amazina yiwanje niswe n'abavyeyi murabizi umwana si umwe nyokuru yanyise Mugisha abandi nabo barakurikiza ko umwanyita Stercy Kasia byo birakwiyengera. Wow, murakoze cyane abandi batubwiye yuko bari marié abandi ati bari en couple abandi ngo bari single abandi ngo nibaza aho bahagaze abandi ngo nabubatsi wowe nawe bimeze gute? Ndayipfuye oya naravuga ntibavyemeye ko ndabivuga ntacyo tubivuga ikindi gihe bigeze ibiki oya ntaranyishura vraiment mwe mwumvise inyishu bon okay reka ndabishure okay biconze ico nuko jewe ndi célibataire de naissance kugeza n'izi saha gusa okay navuze ndi célibataire de naissance muga sinzobugumamo iminsi yose ndashobora kumuhitamo mukasa nyene wimva nawe Aho anoronka ikindi mvuga. Bamfashe kunoronka ikindi mvuga. Numva nakunize rero ntoshobora kuvuga. Akwirindi higanwa bazokwita Akejo best couple. Voilà. Ndibaza okay murakoze cyane yabyumvise ndazi murakoze cyane ndumva Akejo next stand up comedy search yaje nkanyesho kuri bose kugira ngo mukasi na mukasi bahure hamwe ibintu bigende neza hamwe n'abandi dusanze tuzi nayo nasho muzobivuga okay muri aya ma competition abiri yaheze mutifuza ko yosubira kuba muri final kugira ngo ibintu bize bigende neza na competition izogende neza mu mutekano mwiza harahera kurinde ufise icyavuga Saritemani Bateo Jacques. Okay, mugabo nibaza ko imbere na mbere twari kubanza premièrement we should at least try to congratulate the one who got the idea to make like a comedy show. Kuko harayo amahiganwa ya comedy sikirenga muri igihugu cyacu. Urinze kubona kuri urugwego bamwe twa tumaze guhurira mu yandi makomedi mugabo urabona iyi higanwa ryaje rifise ibindi bintu novuga nk'amabonus comme par exemple ariyo nk'aba papa ngaha nari byigere tubona yandi mahiganwa twahora turi abasore n'inkumi utujene mugabo harimo n'abahumure mugabo ubu kandi si we wenyene bararenga babiri ibyo bibona yuko na Tijo ukibona yuko ivyo ni vyiza nk'aba bandi bo dusanzwe dusangira amasene turakina hamwe mugabo kubona iyi competition yashoboye kuzana bamwe ariyo nk'abo nigize namenye ujya munsi ndavuga wow ibi ni ibintu byo kwankuraja ego hama kuvuga ku cerekere ibyabaye duhere nko muri selection
byagenze neza bavyifashemo neza muri demi finale harabaye utunenge duto urabizi nibibure ibinenge utwo nyene gucererwa nitwo dukeneye ko muvuga kugira ngo handitswe kuri muri affiche finale ntibize yuko bisubira tuzotangura 15 15:30 uwa mbere wo muri Akejo yashitse yari Wilmo uwa kabiri nawe yajazanye bafre yari 17 na check sound bagiye urabe kwitanga ntubeshe niho narindi oya none nindi naje niho narindi abe ntubeshe nawe ushaka guca amanota reka nawe ndamubwire nari niwe yarahari uravyumva mugabo nkaba narabishimiye ukungene vyagenze byari ibintu biteye igomwe yego kweri biteye igomwe gute byasa gute byari bimeze gute byari bisa kuko neza mutadekriva apare kubwiwanje novuga habaye iyo petit problème yo kuvuga ya retard sino vyari bitunganije neza selon guhera muri administration ku matike n'abantu bari benshi barasugumana mugabo hari abari babijejwe wabona yuko bariko barabatondeka ari ibintu binjira umwe wese protocole bamuprotokora ukungene washora MC avyifatamo neza DJ akavyifatamo neza ubihejeje hariyo abari babijejwe kugufata ama feedback ukungene vyagenze baravyifatamo neza ibibazo bakubaza wabona ayo encouragement moral ari ibindi bintu abantu batamenya ku artiste baba bakeneye nko encourage mu artiste moralement ukamugira ati imbere bijya biganiro twakora imbere yo kuja kuri scene na après birafasha ivyo vyose yego nje ivyo vyose nkaba ndabishimira okay hari undi afise ico yovuga ku bintu vyabaye kubenye ce qui s'est passé à propos de la demi-finale, s'il y a eu quelque chose de bon, tu peux le dire. S'il y a quelque chose qui t'a pas plu, tu pourrais aussi le dire. Et aussi nous dire un peu de mots, tes impressions à propos de la demi-finale et aussi de la compétition en général. Ce qui a eu des positifs, c'est j'ai aimé donc l'ambiance parce que tout le monde qui a presté avait tout donné et c'était bien que les humoristes aussi, c'était bien, les guests donc les deux musiciens qu'on avait invités, donc ils avaient mis du show et c'était bien. Mais ce que moi j'ai pas aimé, c'est les retards. Tu vois, quand vous dites aux gens de se présenter à 15h et on est là à 15h, donc la compétition commence à 18h. Stress, tu vois, c'est stressant, ça. Donc ça agit donc sur la conscience, voilà, sur le moral. Sur le moral des artistes, voilà. Parce que à l'Institut français, tu vois, c'est dehors, il y a de l'ambiance, donc il y a pas moyen pour un humoriste de se concentrer, tu vois. Donc je crois, comme conseil, je crois à la finale vous allez changer ce côté-là, parce que quand on dit 15h, c'est 15h. Et vous dites 15h, on commence à 18h, donc 3 heures de retard, c'est pas intéressant. Merci. Tout a changé au final, tout a dit andar. Et tout a changé. Et je pense que les autres aussi, ils ont eu des impressions qu'ils pouvaient partager avec nous, comme par exemple microphone. Jaja. Je disais que on pourrait demander aussi aux autres des impressions, comme par exemple Jaja et eux, pour qu'ils nous disent. Ça, c'était à propos de moi et à propos de lui. Il faut qu'ils nous disent d'abord, Jaja Maiche, imbere na mbere performance y'abakomedi wayibonye gute? Ico cyari ikibazo cy'iwaje. Ikibazo cya kabiri rero, ihiganwa en soi, urivuge ko amajambo maki. Jewe ndavuga ivyo nagaye. Ivyo nagaye. Kuko ivyiza vyo byari bihari, ariko tuntu nagaye utunenge amasaha bavuze ko bitangura saa 9 bigatangura saa 11. Urumva vraiment hari bamwe dufise urugo twubatse dufise abana biba bigoye itabisigura rero ikintu cy'amasaha nibaza ko next time we be
resolved. Hama ikindi naco novuga ni ikintu kijanye n'abastari bari bahari. Twagiye aba legend abaririmbyi twagiye kumenya abaririmbyi bazohaboneka asigaye umunsi umwe. Ivyo bice bituma tudakora tudatumira abantu publicité kandi urazi ko ikirori nk'iki ati abastari bahari abaririmbyi biragoye kuronka abantu benshi baza gushigikira nubwo abantu bagerageje bakaza pe ariko twaguma gusogira ngo nimba for the next hariho aba stadium runaka bazoza babitangaza kirikare kugira ngo dutumire abantu birafasha kuko aba legend bahari basa baririmbyi biratuma public igira gute iboneka abantu baza bwinshi yego kindi naco novuga yuko performance yagenze neza aba comediens vraiment bavyitwayemo neza twikomera amashishane nukuri abatabashije kubandanya suko batabishoboye niko akuru nyene habura nabira gatsinda umwe nkuko nakibe turi hano hari batanu bazogira gute bazotongwa kandi atari uko bose kandi ahubwo rega ni twebwe nyene so nivyo novuga okay nivyo novuga okay mukiraho nyene duharuye uwa mbere duhereye iwawe oya aje sindimwo uwa mbere uwa mbere ni jewe nta wundi yoza nkoreramo none ntimuzoyibona muzobibona uwa mbere ni wewe ni jewe okay merci beaucoup tubwire nawe mukasi namwe ngo maishe kinyo mukasi nawe tubwire ihiganwa wabibonye gute nibiye ibintu byagenze neza n'ibintu byagenze nabi yayibonye n'amaso bagiranye ihiganwa muri rusange ryagenze neza antuko nari mfise ikibazo kiruta ibibazo nari kubona haki ikibazo nari mfise caruta ibibazo nari kubona bitagenze neza haki koje ikibazo naje mfise ni 2 million rero kumbwira ngo ibintu ko bigenda gute je nifitiye ideni ngomba kurira muri 2 million sinashobora kubibona ariko ico nabonye coco abayimoriste bari haki babikoze neza nagusa nimwe bavuga ngo igitugu kirakura ntigisumbi zose ego avwara nico nabonye wavuze ngo azoba wa mbere nico niko ndasigura uwo muntu avuze ngo azoba wa mbere ntiyasiguye uko nazoba wa mbere ashaka kuzoba wa mbere atera squatasi nico yagombye kuvuga muga nimba ari zirya 2 million kura mu mutwe canke hari nige yobo wa mbere ahereye inyuma sinzi birashoboka kuko none jewe nende ntibabize tureka amajambo nende muzikwaje nzoba wa mbere none mubiki mu gutera swata oya ni kimwe muri bibiri umwe ugiye gukina muri stand up voilà niyo problème rero kandi rero twe tubwira twese tukaba tuvuga ngo 2 million mwatukibagira swata uzotera swata cyangwa utane 2 million wowe tubwire uzoba wa mbere mu buhe buryo jewe ya ni 2 million mu gutsinda ihiganwa cyane mu performing 2 million umve ahubwo gusa wazo wa kabiri bisigura yuko muri finale rero hari ikintu wateguye de special utigeze ukora muri aya mahiganwa abiri yose yaheze cyo ruswa sinibaza mugabo iriye ruswa yongira wa kabiri sawa merci beaucoup duhere mu cast na watubwire bon jewe ivyo nashimye birahari kandi eko sibike ariko yene nivyo ntashimye ndagaruka kuri urya mwanya vraiment nyene gucerwa bw'abasha ntitwacerewe twenyene nawe asha nabanye nihiganwa vraiment baracerewe cyane baburenza Akejo media nyene ndayishimira cyane kuri competition yazanye kandi novuga ko yagerageje ari rya mbere ikoze ibintu nk'ibi bya competition ya stand up comedy hama novuga ko yagerageje vraiment turavye ukungene tumaze gukorana kuva tutanga inscription kuva 12 avril ni selection kuva muri donc mbere ku inscription twatanze hama eko hanyuma navyumvise twese hanyuma nyene ndabatera intege umuyandi ma competition nyene utunenge nitubura turahari nubwo nyene tutoca tutuvugira ngaha twose hari utuntu usanga dukeneye nyene ko tutuvuganira entre nous murakoze cyane ndiza yuko next time
muri final amasaha azubahirizwa ibikoresho bizoshika ku mwanya natwe ubwo dushika ku mwanya n'amagwe mwese tubatange wow nimutubwire rero nk'abantu mwashoboye kuronka ako karyo canke amahirwe yo kuba muri final muriko mudutegurira iki final muriko muhikiye gicapo muyumvira ko bizogenda gute ku ruhande rwanyu umwe wese aba yumvanye shama final uyibona gute uri kuyitegura gute ubibona mukiye kibanza nakaye kabijya uzanye koze kuri ico kibazo kiri interesa cyane final ati ndayibona gute uyibona n'amaso cyane apana abiri gusa urabona ko sanzwe mfise n'ayandi yo hejuru amabeki ego novuga yuko ihiganwa umuntu aragitegura nkuko ryamye nkuko umuntu yitegurira finale mugabo so kuvuga ngo niyo finale uteguye azoba ari ya mbere azoba ari ya nyuma guperforminga umuntu azobandanya ni nkuko je naronse amahigwe nkaba nshimira uhoraho nkaba nshimira na je bw'iwanje akazi kiwanje nakoze ko kwisanga muri finale bitasigura yuko ari nje shoboye aho ndiko ndabivuga mu kibanza nayatsinze namaze gutwara ihiganwa so kuvuga ngo ninje shoboye mu bandi abatashoboye kuba selectionné ngo navyo bashoboye oya uyu n'umuryango twamaze kuba umuryango hari abo twari basanzwe babikora mugabo nkakujyana bivuze tutaronka akaryo ko kuhura mugabo turahura ubanira ihiganwa ni ryoroshe n'abapapa barahevye barazamwo burya cyambona yuko ari ibintu biteye igomwe ari byo kwankuraza cyane kubona yuko n'abapapa bariko barabitaho Mashaki yarabi impete uvuze ngo abapapa mugabo rero mwese muri abana nari mfite ikibazo kimwe nuko impeta yiwe iramuroka iyi ni kuroka ye giruko nagera urumva nkaba ndabishimiye kuri competition cyane edition ya mbere nibi ya nyuma kuko uyu ibi biratwereka yuko tudatamba twirorera nk'umuntu ashobora kwiyumvira akavuga ati je ngomba norganize iyi competition seke abamaze kubona hariyo abasanzwe babigirira hirya no hino yo barakaryo keza ko kubashira kubamenyekanisha bakaronka indi publique ni ibintu vyiza kandi byo kwankuraje no shima yuko boshika no kuri edition ya 1280 ibe nka episode nkajya amaseri y'abahindi ah merci beaucoup de rien amugabo nturatubwira uri kuritegura gute nabivuze navyo wavuze wavuze gusa wavuze ati competition ndayiteguriye nkuko nk'undi munsi mba mvuga ati ndaza guperforming imbere y'abantu kuko ibi ni ibintu bigoye gukora okay ari nk'abantu bahora biyumvira bakavuga ati gutwenza ati ngivyo wonye nanje no bikora bakibagira yuko nta kintu kigoye mu buzima nko gutwenza umuntu kuko ikintu cyambere cyoroshe microphone ikintu cyambere kigoye no gutwenza n'ikindi kintu cyoroshe no gushavuza umuntu tutazinanye nganda ashaka kuza ngakugirira amagrimace ndayagize kabiri gatatu urashavura umwabwiye ngo mbone amenye yuwawe ni ibintu bigoye rero umuntu yama yitegura avuga ati jewe ndaza kuja imbere ya public ubwa mbere na mbere utegezwa kwitegura ndabeshe kumengo ni muko muravyemera mwe wowe ivyiwawe wavuga vyiwawe nawe waza kuvuga vyiwawe muko murankura amasano aho dushigikira tuje hamwe yo baba Comediens okay nakaye kabijya rero uzozina muri finale utigeze ushiramo mu yandi mahiganwa yose ivyo rero nivyo tuzobona nkaba magariye okay nkaba mwese nkuko mwabitaho ibi babivuze mukaba finale kazoba rero 17 Mai itariki 17 zo mu kwezi kwa myandagaro umwaka 2020 Rusama myandagama Rusama nari navuze gute ngo myandagara itariki 17 z'ukwezi kwa Rusama umwaka 2025 muze kudushigikira muze kuraba ihiganwa ryatunganijwe neza mushoye kubona n'izindi mpano kuko hariyo n'abantu batarasista muri uyu mwaka two turavugana hariyo abantu batarasista kuri comedy show nimwe naho bizobabera akaryo keza mushoye kubona impano dufise ngaha zikeneye amasutien ebana ariko
Okay, mugabe yavana suti yavuze reka dusigure suti yavuze suti navuze ni bwa bufasha ubufasha kuko nta kintu kibabaje nko gutamba wirorera ukaba ufise iyo mpano peut-être mugabo ukabura wa muryango ujamwo ukabura handi ubikinira handi ushobora kwerekanira ya mpano yiwawe kubera ino duvuze comedy bwa mu Burundi hari amazina amwe umva umengo niyo yihariwe ivyo yafashe akabanza rero nivyo nashatse hajyanye ivyo ugira burya n'ubuzi muri public abariko barakuraba navuze gute none abapapa barashavuye kweri ngo ni muri public nanavuze gute muri public muri public muri pronunciation ahubwo n'imbere yuko aba bagenzi banje bashobora kwishura ikibazo yani Tebe ikiganiro tuje muri English Club tuje muri English Club rero tuhe ikiganiro okay mbandanye meza rero nawe uraza kubivuga nkaba hariyo ndadashobora kwihanganira batewe kuravuga yuko uvuze comedy hano iwacu hari amazina baca bumva direct mugabo rero nivyo bintu namaze kubibona n'ama media arabifitemo uruhara kubera arabifitemo uruhara runini cyane kuko nk'uye dufatiye nk'amasho ahora aba ya comedy nka King Sama comedy canke twenzana mutima baba batumiye abandi ba comedy bato baba batumiye kandi haba hariho n'ama media mugabo niyo agiye kwerekana ibintu vyabaye ngaho oye muri nko mutima show canke muri King Sama nta na rimwe ndabona bavuze ku mukomedie muto nta niri yego ico navuze nico ndabiraba rero n'amamedia nayo nyene arakwiye kuduha support vraiment isa tutangure kuri mwebwe no bonyunganira nimba nzoba nagira mvuge sinzi nimba nk'ibintu nk'ama challenges canke inzitizi zimaze kubashikira muri comedy ugasanga uri kuri affiche ni evenement ikuze evenement ugasanga ugiye guperforminga muri evenement bimaze plus de 5 ans babikora annuellement ugasanga wahawe amahirwe yo kuja kuri iyo show nkuko yariko yabivuga waperforminze wavyitwayemo neza no pa kwaza duhere ku ba journalist bakora bavuga ama media je ndamaze guperforminga muri show ikuze urumva ni foto sinaronse aba photographe babarindiriye bajya nyene banye n'ikibazo bakibagira yuko natwebwe erega ubu underground ntituzobuguma musinzi nka mwebwe jenzo basigira kwere kuko aho ngeze narusha oya ikintu uvuze naje ngoma ndakivuye ko ikintu mu cast avuze nukuri uze urabe siritu abantu eko baraduhuga muri comedy niyo urosa abantu bagutuma ko muri emission aba journalist mengo ugiye kuburana bakubaza ibibazo kibaza none jewe ko atamanote bampaye ndakubaza ikibazo ga mukasi nk'ikintu nk'umukomedi wowe usanzwe ukora uyu mwuga nk'ikintu kigushavuza uhuye n'abantu bakubaza kuvyerekeye umwuga wawe ni giki boss sinagomye vuga ngo ikibazo kinshavuza ariko nagomye uya ibintu bigushavuza nka wewe nk'abasanzwe ukora uyu mwuga ukumva urahuye nk'umuntu comme par exemple je ndaguwe akarorero je ndanga iyo duhuye n'umuntu aba maze kumbona aha cyangwa asanga turi presence aramenye urumva nkamugiye ati ndumuye humoriste ndakora stand up comedy ijambere na mbere bacambaza nguragira bijya ngo nwenza yego ico kintu rero ico kintu kirababaza n'abajournaliste kandi nuko nyene ngo banze umucishe okay nka wewe rero uvyifatamo gute ikengeso ngira ngo nukutametriza umwuga niko no kivuga kuko n'umusirikare muye nta uco mubwira ngo ndasanga ukubera umusirikare banzureke uvuze ngo kutametriza umwuga numva ko havu binjirira sigura neza ivyo bintu ahubwo nagira ni wewe wo gukora cyane n'inguvu wawe cyane sawa ega nico nabwiye twe turakompletana umva umuntu muhuriye ahantu irevure yarakubonye muri show kanaka canke iki yumva yuko umwuga wo gutwenza ni mwibarabara aho muhuriye hose ni jako iki natwe turafise ntuze ya norme tugendaho tukavuga ati dukora uku tegura uku ega burya no kuja gukina imbere y'umuntu utateguye navyo si vyiza kuko nka benshi hariyo bibaza ngo yuko
ngo urumva ngo bijya uba wakinye ugenda kuvyiyumvira hajya nyine ndaguha mikro ntandaguha ico abantu benshi baraciyumvira ko kandi nashaka kubagira ati ico muracihendako urumva rero ikindi kintu naco mwanya ubibona umengo ni ibintu biriko biraza hajya nyine mugabo ni ibintu bitwara umwanya muremure kugira ngo ushobe gutegura ushobe kurepeta ushobe kuja imbere y'abantu rero abantu benshi baca babibona akavuga deje cyambere nambere bagiye kuvuga ino comedy baracayiminimiza cyane nawe urabibwiye akabwira ko bijya stand up nibiki ukamusigurira urumva ndaje imbere ngwa ibijuju ngugira ibijuju imbere y'abantu oya nakazi bashaka gufata gategezwa kubahwa nk'akandi kazi bana were ico kuravuga ku ma concert naho wowe uravuze ati urigeze kuja muri show yiyemera mugavayo nta foto ntaki hari ikindi kintu rero mutarabona apana kubera sinzi nimba no bikubwira ndakwereke apana kuvuga ifoto naragiye ku muryango ndi kuri afishe barandihisha babwiye ati nagiye ujya ni jewe ngo ujya sikimkiwe wowe ndagiye ni jewe ngwega niwe nani kandi ni ndavuga ati burya imingira cari ndende wana rero indi problem ihari uzi urabe muri organisation y'amashow show dufate iza gutangura 18h bagiye apeti bacirondeza akina saa 6 urumva usanga akiriko baregeranya intebe niki wowe ukitwa bakiriko bare muri check sound urumva muri check sound we ni ukina wowe ukagenda uza ati je vraiment ndaza kubica iki kandi vraiment ugasanga afise amabrage ayana atesa sana mugabo wabavuze hari intebe abantu bariko baragira amatara nibiki bro none wumva uzocumenyekana gute niwe cyava na cyakinde karavuga ati none gasha video na izopfa he none umarika korari kuri stage ari hejuru nawe uri kurakina none wumva bazoca kubona gute niyo problem nta foto bogwa bimeze uko mwebwe nababajije mutubwire ingene finale twiteguriye mutabwiye kuvuga ibibababaza ibibaca intege ingumbirira ku mvyeyi turonse umwanya wo kubivuga tugira ko tutagiriye ko tukarindira twege ku misore n'abakiriko barirondeza ukungene tubifata mugabo nitwabajije inzitizi nk'umuntu w'umupapa abibona nk'ukunye muri komedi arimwo atubwire nawe wenyene ukungene abifata icyo tubibajije nitwumva ngaha oya turakesha n'ubundi turakesha oya je ushaka mumbwire okay mumpene microphone natubwire final ya Akejo Media uri kuyitegura gute wait maisha kinyo urashusha cameraman Wilma komeza namukumva j'ai pas donc je veux pas trop parler. Bon, j'invite les gens de venir ce 17 mai 2025 à l'Institut français du Burundi. Donc, je vous promets du show. Wow. Ouais, ça. Show. Ouais. Donc, ce que vous avez vu en demi-finale, c'est pas la même chose que vous allez voir en finale. Donc, je crois que tout le monde ici est prêt à 100%. Donc, tout le monde ici est venu avec décision et tout de gagner les demi. Donc c'est comme la Ligue des Champions. Quand ça commence, il y a Real, il y a Arsenal, il y a Barcelone, il y a Inter de Milan. Bon, chacun ici maintenant va se situer là où parce que moi je suis Real Madrid 15 Ligue des Champions, donc meilleur club du monde. Donc, je vous invite. Ça sera un samedi si je ne me trompe pas. Ouais. Venez nombreux. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et pour finir, si on pouvait finir en disant, si je dis Akejo, vous allez dire média. Akejo. Média. Akejo. Média. Akejo. Média. Akejo. Akejo. Merci beaucoup. Oya tubabarire ngo asikutishe. Wakuja wako wenge? Ego. Bon, ne babanza batumire.
Ego kuba ariko baradukurikirana vraiment nkuko je nagenda bivuga mwumvise ho je niyemera bano bajama nabo je ndabubaha cyane vraiment barashoboye ibana zoba ari ibintu vy'imiriro gusa karibu muzotwenga turyoherwe uwa mbere ashatse azoducorera ntituramenya uwariwe urumva ari n'abatanguye kuyadepansa batarayaronka ama rero nubwo navuze ko ari je nzotwaza iyo demiriyo ndabasabe vraiment ntazitwaye muze mukateka ya kaboro urumva kuko mwiganwa akaboro kawe bakataka kakaboro nariko ndavuga kintu nze yacu kame kiwawe urumva ushaka bagakate vraiment tuzokoresha umukasi wawe nyene turiko turitegura uko dushoboye vraiment ntituzoba deseva bizoryoha tuzoba bimeze neza bose ibana je ndabakuririsha po vraiment karibu wow merci Akejo Media umvireza vraiment turabatumiye lo 17 mai bavuga me sinzi ko bavuga warukize kumene bavuga wakasi nacu ni hagati yacu banemera nawe tubibwira baragakuramo ntaco ico namenyereye kuvuga rusama shanyihanganire reka hama muzoze muri benshi murabe impano z'Uburundi muvyo gutwenza vraiment zirahari ndatumiye aba mama ndatumiye abakobwa inkumi n'abapapa bose n'imisore kameme ego tuyibagira muzoze muri benshi turabigaruka ko banzira ke ntumira abakobwa cyane cyane abakobwa vraiment muzoze murabe ingene natwe turabikora kandi birashoboka ego rero kaze muri benshi turabemereye show vraiment show ndakumenga kuri dutera ubwo show erega ono black pop avec les blagues nan ego ko yene nuko okay merci beaucoup reka rero dushimire abakozi ba Akejo Media bariko badukurikirana ariko turangiza reka tuvugire rimwe ati tubaye kaze tubabwiye kaze bene data no tujya mu isengero ok kaze le 17 mai 2025 kuri Institut Français du Bon Temps kuri CCF muze mushigikire impano z'i Burundi abakomediens biwacu vraiment barashoboye harimo umukobwa umwe mwihiganwa vraiment abakobwa muze mwiyaranje muze tumushigikire tumufate ukuboko tumwereke yuko turi kumwe kandi tumushigikire together we can none burya ari ikibazo nibagiye kubaza kuva dushika ucibutse ubunyene iyi background ya Vere sinzi nimba umumontera asa kudushira ku kiyaga sinzi baza guhindura background ya gute oya niyo nyene iza gumuko nyene kuko bahige bahindura ega ntidukwiye nuwakita dukwiye raba tugaho twicara kugira sivyo mvuze gashora umumontera ndamuza arashobora guhindura ciao Niko bari kuratwirukana ndaye turabandanyije urumva yatwaje kungere tuvyiteguri iblage ya mbere ijyambere na mbere blage yiwanje izoba yerekeye kukungere tubayeho kuko iminota baduhaye ni mike ni minota 5 urumva na bintu vyo gucagusha droite bebe imbere ashobose batwongere kugira ngo dushoye kuryohera bajye bakunzi baje kudushigikira ibiki ego bazobongera bavyumvira mu burongozi bakatwongera bazobongera ni kuvugana n'abanani n'ababijejwe abanani nuko rero murakoze bugira ibihe vyiza urasuye kutwirukana dayero mugira mereza ijambo mukasi wibagiye arico wibagiye kuvuga bariko ratwirukana nani muri Akejo twe twarashitsa ni muhira hariyo bagikekeranya mukumbera muduhe karibu okay twabahaye karibu twizera neza yuko mukasi media oya hari ikintu bari bibagiye Akejo Media friend turaheza bafise imigambi myiza yo gufasha ugwaruka na cyane cyane abantu bafise impano burya twagiye tubona abantu tutaye tuzi yuko batwenza sinzi ko bagiye bibona kandi je ndavye organisation kuko barabitegura friend ikiganiro gushasha je ndiko ndabiraba voilà bien sûr ego rero uravye no initiative bagize vraiment je vous encourage shiremo effort tuko turana ko ibintu bimeze neza ego kandi natwe turizeye ko tutazoba desepa vraiment
tubakomera amajama mukasta acavuga nawe makofi makasi ayo